Тогда президент Владимир Путин балаган инсубе вирус күннәге 608 номердәге ыягыгар дойду үрдүнән быстык кемнәх мобилизация хумуру билдер бите ол курдук оттын россия субъекттерегер анал көрөлүбүт квотанан кабыллар жону бибеске туттарын ыңыртабыттыра. Оборона министерствитин быхарытынан быстык үрүттө хумурга урут сулус палабыт онна боюбой опытта жон ыңырылыныныр онна балагенне быхытынан сүрүннән идеага сөптү бәхетчилерге ордук болгомто урулунда. Ол курдук генетайчылар дента снайпердер атывы, танкистер, артиллеристер, сопардар, механик сопардар кирдилер. Бүгінгі бігігі кепсетер теме біт бұстық мобилизацияға бар бұттырғы онны кенелер джекер кеттерегер оңғылар социальной көмі ген. Онан көрәшілер бітен егі бәғіт қыз бидегі түсімдер бұл теме тола ұйытылақ болуқтақыт. Онан бігігі ватсапыт нөмерегер ұйытылар күтін сүриярын ағыз 910-2019 сүрбекке 612. Өсі төгіл тұғылан бәлетебін онна санатабын бүгінгі теме біт мобилизацияға бары туғынан болбаққа мобилизациялы мұт жоңға кенелер джекер кеттерегер социальной көмі туғынан болуға. Онан социальный көмеген Аллах ұйтылар бетін білімдер кетерін ғырып өте. Білген өттін Украинаған албалығыңа байынна жайыға бұстық коммунизацияға бар бұт, ұлыстар ұңырылы бұт жону ұлыстар зімілячістывалар абы жоқ ұскегі кәлін көрсен, бір дөділақтарын атарылар, тоқ қаларынан көмілі әсатылар, кейін қорықа бұстық үріттәк құмырға бір бұттарға анал сүрінүр, кейін тірілден үрілден әрірін тұғынан. Аспыт бері бүтігер әме кепсен тұрдақ бұт, білген бұй экранға көрі бұт. Анатыр болақы гуманитарны көмені құмайуын ұлыстарға оны жоқ ұскайғар және кедзі ұлыс сатын оныс нөмірді әқ жетігер, екесі тәйгер құмайалылар. Юридиске көмені ұңыру көрігі күрдік электронный адрес бар, әте электронный адреска почтаға сұры оқытын сөйп, әтені түліпендері нөмірі 507-306-10-3-тен. Психологическе көмі жоқ ұскай Қорат Курашов ұлыс сатын 36 нөмірігер оңғылылар, онына мен нөмірдері экранғытығыр көрігі 31-909, әтені ағыс-ағыс 135 бейін, онына ағыс-ағыс 102 түхінші сөз сүрбекке. Мобилизациялымыз Салат Бахырдағына бойы-бой жайғылар бәтерәнлерін ассоциациятығыр білдерір кетігер көрді хөбіт. Аспыт береге мекелен Ван Петровичек қашын бейхат ақсын ден көрді хүңір бұт. Ағыс 9 сөз сүрбет түйет, 599, ағы 19, ағы 19 ден нөмірі ханата бұт. Мобилизация бар бұт олаттар, джекір кеттерігер тоқ социальны көмі, онны өңі оңғыта бары. Бұт оғынан бүгін бігеге кепсет еқпет, өсі төгіл өттін социальны көміға етігілақ болақытына бігеге ватсап нөмірігер сұриярын ағыз 910-2019 сүрбекке 612. Жа онны білеген бігеге бүгінгі кәлбет әлжеттір бұтын білігеннері біт, ордық чоғылан тоқ үлі барарын, етенне көмеға бейгі тұқ иддебілер тұқтақпыте, оны бүгін кәпсетектіппет. Афанасий Васильевич Постников, Сахар Республикатын үліғі, онына социальный сайдыға министерін сөбейшіта. Өте көне. Нәжізді Вячеславовна Маханачевская, Сахар Республикатын үтчә жылатығыр, онына социальный коммуникацияға министерін бастығын сөбейшіта. Өте көне. Айтилена Константиновна Таронова, Сахар Республикатын Дарубе Христабылы министерстветін, медицина көметін оңыруға департаментін қылауын еспеселіға. Алена Николаевна Калачикова, Сахар Республикатын джекер генгі, онына үтчакка социальный психологический көмек кейінен диагностика, коррекция делын психолога. Дөкегенін. Онына Александра Николаевна Наговицына, Джокуской корот майы документы клиенлері көттілелер сұлыспа кейінен салаячытын сұлбиячы. Дөкегенін. Онына Алевтина Петровна Аргунова, Сахар Республикатын өрек, онына наука министерін бастыпе сұлбиячыта. Дөкегенін. Жабастан тұран төкегенін, білдеген қаз білді кейхе бұ ұңырыны тұппы жон джекергенігер білген дағаны аймаған хембір бар, білген дағаны ұйыты олы сәлбәқ, қайдағары оңыз көрді қайты хүйім ұскүй бар көрді көрәрі. Бүгін бігеге социальный көмелер тұстарына кірісті бітті бітті. Оның Афанасий Васильевич әйтті қалды бұл пұлы, білген бігеге тоқ социальный көмелер ұңырып жағ Ұлылдығыттан Илдархан Асен Сергеевич джекергеттерге, мобилизованы отырға джекергеттерге көменің ұры бүттен жағалтақсы бүтін кейінтен бұй правительство ұтсалай саламтата, оны бұй министерстелер бі бары торымнан тұран көмелер доқтан торымнан ұрды бұт. Оны бұ жағал бұт бұ күн бүгін тақсарға білім тұрар. Основной қайыз қалары барды білделілер. Бұл Илдархан Урағар барыда кейді айдалдар, ол күрді қолы бұра 200 дегенше бұ мобилизованы отырға ден. Бұ ол үнні үтбет өткініттен ағылан бұ сергеге күтті бар бұт отырға, сұт күттен келбет отырға. Білеген бұ
балаган ин хурби бирис күнүттен мобилизация түбе хам бар бутулатыр гемие эти барты көмөгөр лёгтэктен онун таанын жегер кеттерегер жегер кетте төкөнүштө тух кистел бол батах бу ылагата колбарамандык бар түгенигер ыл дохода кетчире чоккай олем боллагана ол доход кетчабытын билген бу эги государство түттен көмөлөр бүтүгер колору бу кимдер осколага жылдыргар алыктыргар эти колору бестен бесаат бес класстын үе 11 класс кадлык колору токтургар үлле хептен болло он таанын болганын бу ого садыгар хеджер оглор төлөбүддерин токтотурга ден он тон таанын болганын бу кимдер төлөп биттергер өсү бу бу барандробиларын көрдүрөн элдерге ден тиндеме туспа жаалдар тагастыл бир кемне 200 тенче төлөбүр дениме бар деди отолуп бастан эттим бир кемне 200 тенче эти катчы көрдүрөн жекер кеттерге ден жекер кеттергер ону колубура кимдер кеттергер барар болдуга де мында то мен тени сасаганын сагылыкка чогуна билген бастанчы 200 тенче бутан сагылыкка 200 тенчени бир иден этинде ким сүрөктөй аны тог документ коюктактыр арагаты не мен документтерим сагылыр болду да Бу өңөнү мен документим кийин бары офисге туттурак касап. Бу заявленияны аларга приоритетный талон таар бупут беге. Эрдеттен суруттар баката келен сразу туттурак касап жен. Комплексная услуга болан бир заявление толорулар. Аны ким толорулар? Заявленияны беге специалисттер бут бәйлере толорулар. Ол заявленияга заявление тарарга заявитель паспорт надо, бары жекерген членнерин снилстара. Аймакты болар, ну аймакты боларын көрдөрөр тогу сурукага. Олата кергене болун сөп, эбетер иете ката болун эме хепте. Кергене оголоро. Сокуна сагынсып бит оголоро эме болуктар сөп. Төрөп биттере. Терапевтере, санаторно-курортные эти только кирселлеры. А так, ол документар свидетельство о рождении болонсе, или свидетельство о заключении брака, ну, любой документ. Он на реквизиты банка. Любой банк, ол реквизит таргар качутерин курдук. Свидетель кадыхра, ол ата хулубра, 200 тенчаны джегер геттері ден, бу кене кергені оғылыр алаларды, бетер елях ағалақ, оты джегер гені оғылыр, елях ағалақ рауылыған алаларды. Приоритизация ден бар, хулубра те сокуының көрілді өт нормаларға. Бастатан туран хулубра бу барбыт ғыл ағата, бастықы правоприемник кергені болар. Хукуының кергені, кене бастықытының кене болар. Онтын кергені оқ болар болағына. Ирэри оғылырды оқ болағына. Хокуунай хаан сиппит кини ото бастыгынын турар. Онтон кулубура ото хуах боллағына, кергене хуах боллағына, бу кини төрепиттере болалар. Олонтон боллағына кулубура этимник. Ача елі ағатай мейлы? Елі ағатай мейл кирилдерінді. Кулубура кергене хуах боллағына, улахану ото хуах боллағына, узы төрепиттере баралар. Ата төрепиттере хуах боллағына? Төрепиттере хуах боллағына, манна узы сокуунын көрілдің сеп, кулубура кини боллағына тугун сурьер. Бу кие кады вирайдивинден сургуттагына ол кейинден эме барен сеп. Анна ол документ кады нотариусунан эргелдүү эбетер? Ок, манна заявленияга бу МФЦ нүңө берилген заявленияга ол эме көрүлөн турат. Аны кулубура кине ол ылар кейде ок болор болгону кине онуна туук сурген калдырын сеп. Справка. Бир кемне единовременный ден булай? Бир кемне единовременный ден. Оны таманна элбак вопрос кирет бу кемне уже биле бу спец операциятан келбит ооттар эме азубандан айталдар биондо кийсе бит ок деген ону то сразу баарын тек кана да бу агалын ыгыттан ыла ол өнөр бүт өткөнүттөн агына ыджы бүт ооттар бары кирелер жекер кеттерегер эме бу единовременный көрүлгөн сөптен отон тоок тен бар де армияга ыджан улуспалы ыджан билген россия федерациятын ихигер командировка военный командировка барар ден олоттар баалар олорго тоокмүктөрүлөр ото бииги манна бу урах жаалдарга олугураммыт бииги министерство бит основной министерство болор болла
Антоидакан бихи бу министерство обороны бу военкоматтар гетте бачче себестен кулбары кинеттен бихи чокайдыбут каннык баяны часка сиджибутын канна тухтаутын онун билигин хаджарды хокту ден кулбары кинеттен бийспеген уроп тоис чокайдахан барта военкоматтан алынды. Олехим оллагана бу кинлер каннары хаджибутын хим бир он информация бар болар. Очогуна уже бихи үлеттер бит улустарга бар үлеттер бит ону чокайдахан бараннар элиестерин холдар. Бу серийге сиджибутын кеттибут олаттар кинлерин. Он олор тон подтверждение бардадаган уже бу атентелтерге уже эпитинкуддук бир заявление работар. То есть беги булан сразу министерство образования билдиребит маннаки хиджибиттен отчаны кинлер олор булдан бу боско аалыгына качылдыга десаттарын качатын төлөргө кинлер уже үлагаландар ондук дуктулар. Анын колбурасынан ной информацияны чок айдаган беги министерство дейинен бу социальный харалта улустарга бар үлеттер. Анын бир эле чеги бар ди. Нелектерге социалдык үлеттер барлар бир ориондорунун үлеги. Очогуна булганы бу атагынан келен эре илинин хурген бу сайлоонун хурлуктак деп айтып онлайн деген мүлө бар. Якутия деген бийгемети бу министерство инновации менен күчкөрүлөштүлөр. Кулары бу государственный порталынын основной билген заявлениелер кире турулар. Онтон кулары бу атагынан келбит жөндөр бу инфекциянын бир тугунан. Жо госуслугаге болот. Госуслугаме бар. Онун булганы бу АСБКка Телеграм каналга Ольга Валерьевна Балапкина баштыгы ыңгырытыгарына ссылкалар эң баалар. Ону билген Телеграм каналга баштыгар этилдибит этилерге эти ссылкалар бар болуктары. Онун атагынан бу госпорталга Аридакка сразу бастыкынан колобур бу помощь мобилизованным семьям ден баннары разы ыятыбыт, онун колобур бастыкынан ол токтура. Анын госуслуганы Аридакканы, Якутияны Аридакканы бастыкынан ол флажок бар болуга, ол онун колобур баттатыңдаганы уже толорун кирен бар экенсе. Отон төхөр болуман төхөр үнтүбүт. Ол бапрохан тобилигин механизмдары бар деп торумдандылар. Онун тобилигин онно үлөн кирен бар экпут. Пока билигин заявлениелер бар деп обробокка жылдыр. Ол обробокка төхөтүргөндүк камырдан тугуттан тутулуктак болду. Анын колбура бу хассын үйүн түйөген биги билигин мектеле бепит. Билигин бар деп документте чөккөндүн алынныктарында томанна уже процедура основной процедура бар колбура. Отут күнү хинен биги уже эпити бирек тахпит. Эти күстенчен үтүн түмүктүр курдук, эм бир эйтен кеп яха холубура, эрде баран-баран комой кыянын ток сормас болдум боллактарына ол жонгор кени бар бут курдук эме бут күстенчен тиксенер. Тиксер. Тиксер холубура ол то Илдархан урагар барта ол кирен тур. Анын холубура бу сиджибит жонго, сиджар жонго барлар экен. Сәбігі сөз социалды көмет ұғынан өсек сейлік әстекпет, оны сас сағынан сағылынан, үйте сколаға болуын, ноғы садығар болуын, қайдық тоқ көмен ұғыларын тұғынан бігі бүйінгі бері бітігер, әге етілер кетігер емек ұрайды оқпыт, оның қылғас тұқтауы кәнеттерін көрсе оқпыт. Бастық кәмінде құмырға бар бұд жомұт бірдөділақтыр бұд жекір кеттерігер, оғылырғар, түріппеттерігер социалының көмет ұғынан бүгін бейі кепсетебіт, онан әйге етілер бұдың WhatsApp номерінен ғылы бұд. Ағыз 9-3-4-2-3-4-5-6-12 ұйыты білден тұрар тұз сығыннақ болуқтарын сөп, онан түмет ұтамыд ұйыты сатық бұд, онан тұмбарғытығыр құрыу бейге бүгін кеге берекпеттен әріні бұд. Ече бейге 200-тіхінші тұғынан бұ бастығы түймек бітігері үлджірді бұд, ұйыты өскер болуғана барытын бейге мен документарым ген әлбәк оңының орыр кейінге бетер Якутия госуслуги күрдік сайтырғы керімесек тәқпеттен әтті бітті. Етені түмі күрдігі тәқпеттен тұм білген жәрі Алексей Петровна, оғы лоқ жон осколаларғыр ағылықтыра босқа дейін болды, онына ғосадығар еме ұзнос түліғінің тоқтату болды. Етені қырпын бұғарын бейді қан. Хүддәң әлбәк бұ арас министерство, хүддәң мен труд, мен молодежі, онда тоқ бүгі үйрағы елгететтен сүрдәң әлбәк ұлыққан үлі барды. Бұ әсен сенге үші қаған талар орға дейін. Онда, конечно, қанның бары жекірген болны бүгі. Жекіргенге бүгі тұн хамы үйін сол бұ сұрық бүттен. Тұн әлбәк ұлыққан дақ болықтарына, қанның бары бір доғылақ болы, екі доғылақ болы, жетсатқа жер болығаны бүгі болғаны ұразу үшет қалабыд. Бүйіға мәнің еген информационный система бар. Оның бұ оғы құлыбыр жетсатқа төлі бүрін тұн бас құлағын дейін.
Хеп, он тон был манна, тон бие боже муниципальный терлилер болалар, бие дитсатар юксе. Муниципальный починения баллар, он отаханан чаханан дитсатар имея баллар, он говонат тон бие гид тон уже берлетор услуга. Холовар, и кюстын чан, например, заявительный форманнан, или барых пон хеп поллади, он тон бие на уже холовар болалар барбуттара, тон агаларей барбут полахтарына. Болалар уже дитсатка хеджаллар, олимана бу, тон бу икки, Лаханукаха толорамут, беги успехи, бривет калямбарамут, беги бу, он просто басхолубут. Басхолубут, телебрит там басхолубут. Ага, телебрит там басхолубут, все. Он же он претендент на баллар, он от он, а не эти ахлактуна. Он беги он от эти федеральные проекты, беги программы, беги начальная школа олар басхолубут, кюнге икките ден бардиват, эти ахлактан ден. Он там был беги мира вот полана без он он без класса голор гадин. Улада то беги мне боголор ми учок колобит. Он от анти кини оголора хаконный оголор полана беги киллер гемье. Тон эми тоха база вот беги мне данный бар эми справка на имер тон холобр. Тон уже спех квар бахтар дел оголор. Оли на оголор гован. Он у терапии тора сайбо не он хурюх так то бетер кендру. Были худяк деньги, то просто и было амбар, но когда худяк лохан, или бахуля барда, мне бартен электронный, были цепочка алгоритма орго, или мона тон бу, мин документы ремнен холбар офиска заявление, холбар беги, хамай тон хил бу 40 путин, бу межведомственный тока терапит, или тон бу кемену лачи волана, лох тохтан худур гутук, без заявления хуйда хуйда, он тон на разу те хетте. Тох англиер таксан келеллер, он накине бар, и кюслен ченелого гадибат, или ого тох поллана, ол галочка турбат, ото галочка турда дан, холобр бихи буслуганы, блит, тох берер, холобр сала, бихи уже бяйб тилеб, халан кирен барабат. Он тон эти муниципальный териллилер, осколар ими олон на баллар, биха муниципалитет истеринен, он тон уже бу, Голобри, тебе имя, тебе гоните тох штаб летен туга волла дивата, имя муньях, себе муньях полла. Олон нотан уже кеке эти муниципальные улустарнан бахалыктарын уже не мераларла нерелдер. Ол курду холобри, имя эти нинг же уяя холобри тэлэ бирден. Тон уже конкретно уже улуска билдер болла адем, бу кейбарда дед. Он нонг же холобри, эти олжинюр болуху гаддекка. Бестен он без класса олгарда уже тон бартох пара бара баскаху и негнан тон бу маннулахан проблем хох пола баллади. Почему на улус бетим бюджетин улус да улус бетим бюджетит тон көрүнен бу бериадек ке оларды келлерен халабр кини тохтун сапал адан улус халабр. Хеп он тон ону таханам бу нести биги бирус луга вот поллана оно били тохтун синьяланганам качи иди. Хеп он вон тон биги манн бевит Барай мечи себе выгодно на ланту работ, бо хакайден игер би хатто манна чесосновый борден би хаманна хендер дахпут, тох парла дарга, тох парбу оларга, би ги саинг синьялагна, но на тон бличеб дигидер, тогу на лил роллар, олим бо тон бо бо джил э бо сил тон бити ярдлы, би ги инник возможность парболлана, холабр или инчен ник запрос парболлана, би инчен Тогу спокойно тарих потенциал. А чем ты на северах, ты тугар бегаешь, хим бьет, то не хпет, блади будет берет, то статир, он это короче, да и ты лера хорит дохпут. А ну и чат министерство это на тут там беги, бу долго ходят к мулям ты. Джекерген, эми эги министерство это кира, ди. Эги кира. Джекерген. А то ага, обсейнан эти акции, манных всероссийский проект ден Он глупо мы вместе ден. Джон Барты билер болу, бу брае коттон коронавирус таны кемигерулле бите. Он натон сүрүн кайс хата ден болар бу добровольческий штабтар үлелере. Биге холобур үз кризис бутын деби курдук та бага яхсыл егер. Амастан пандемия коронавируса бол бута, онтон бу бахардар бол буттара, онтон билигин бу военная операция. Диманна бартыгар волонтер дорогох, видан уле варбат. Онон, бу, мы вместе проект сүрін бир хайсхатынан волонтер улете болар. Тез хайсхатынан улер опсайнан. Бире боллана, бу адрестах көмі, социальный ден. Бесплатная юридическая помощь тен бар. Онна психологтар көмілері ден. Ага. Онотон, бу волонтерской штаб эме сүрдәх
мобильный диктехаду сразу бастакажу кюнтен, кинлер, бу эти люди тинкени кискунигер бима на гражданской форум ден мероприятие ППТ, ага, был бы то ол гражданская форумга тут отына, в общественник тарбейлерин инициатива ларына, нами в общественная палата даганы, он волонтерской центр, комитет солдатских матерей, он на отын атын общественник тарбытыми бары кемеленнер, буманник штапарин биттар. Эти юридические кемены хадда хололлари? Это юридическое комитет, ага. Тох пар вопросу холобор был 122 один номер барди. Он всю сюрбетки номеринен холобор эриеллер, он на... Че федеральный был, где? Беге республика, вот кен. Республика кен, где? Всю сюрбетки, ага, всю сюрбетки, он на кнопкалар да, гарит да, хана. Бо холобор психологическое комитет, он был, хана, беге с кнопка на баттайлер, волонтердар, холобор волонтердар, тон кемолар был, хана, алтус номеры баттайлен. Он тот, бо мобилизация, варбыт, алдаттар, алдаттарга ме бу көмөбү ото оңолланыр эди. Спальный мешок, хумяллар, тух пар продукты питания, вещи первой необходимости, деви курдук эти, тух пар таңыстарын, саптарын, индеви курдук. Он оттон били Алевтина Петровна эпитин курдук. Бу бүгүн 5 часттан Ильдархан администрациятын руководителя Георгий Николаевич Михайлов, он оттон социальный блог го курирует дур зампред Ольга Валерьевна Балапкин, он тон социальный блог сюрин хайсхатын министр дэрэ эмэ келеннер, бу штаб үлетин билистилер, он тон эмэ джон тух санатын иттилер. Тух тумеккэлэ умэннэхэ? Отон, конечно, постановочный вопрос тардахтар, штаб үлеттэрэ ол холобор, бу аптечка тигерге билигин материал надо эмэ ательелар биеха сурдах улхан өнгөнөң орохаджалар бу хотутын тен эми терилте бу спальный мешоктор холбор тигерге бейтин тун үлелир холбор площадын туран бердаги масыңдардах инде курдук истенер масыңдардах онно бейлере холбор волонтер быхытынан келен чөчелер аптечка тигелер деп курдонно холбор материал надо инде курдук ондук вопростор эми тураллар отол барта тутатына баарлар баарлар вопростор гынан баран конечно эти этилди бүтүн курдук маннык быгыны ким дааны кетиспетах болла онон конечно үлелерге ырхаттардар баалар гынан баран оттон хин са сагынан сагаланан маннык ин сагаланан эрер деп курду вопросту. Сеп биген аны эти юридический көмөнү биги телепени алып түшүп тибити, аны психологический көмөнү биги ордук чалган ким на надиялары онна хайда хайык таксыктын сүбүндөн. Топ сенен бу спец операция сагаланыгыттан биги метехинен программа алууда. Онно то бастыкы 2 блокта, кини бастыкы блога демобилизованный ден. Андраттан келбит жоңго аналлах. Онтон 2 блога кеди жекергенигер жугос жонугар болар. Оннотон беги хүтбе улус районга филиалдар дахбыт. Онда ме психологтар, социальный педагогтар эле жалдар. Онту бу бары беги күскө то психологическое түтүн күскө үлөбөгө бара турар. Ке ата арасында болгон тока мобилизационный блипундар гада болдун, байынкоматтар гада болдун, тутатына тиен, онны ме үлени сағылауып бұд. Оннаттон... Оттон, онны ол жон келен кілжікті бұ психологқа надевін де жон төхе бары. Әбетер әйгі бәғыт тиекті ақытты психолог. Аха, әте бастан болағына бәйгі бұ астын елер күтті өлі әліп бұд. Биддилі тақсан. Дистанционны бол бұда. Онтон же блигин биддилен үлөлән үлөлән барын блин бөлөгөнән же үлөбидин сагалаты бут иелери комуямыт. Онтон беги номер бутыгар онна бли записьтананнар консультацияга мехуруттараллар иелер. Иелер ара болууда то чугас жоннору. Кергеттер. Кергеттер эгин олоро да болун сеп. Аа, онна улана тух телефон доверияден бар, беги республика бүтүрдүнөн. Эти көрдүрөк кара номер битин. Ага, сага сүз, сүз, отут бес бейін. Бу мантайбы кургулысу точын өлелер, манна республика бұд қая бар мұнығыттан әрен сақалы дағаны, нучалы дағаны
эрин кепсидиахтерин сөп. Күрәшләр бите һәм тәхәбу белән экранлар көрәгәт бу номерның эрин психологическая көмәне лыхы сөп, әбетәр эти телефон доверие ден эме номеры хурнан кебеген, оттон өскөтен индик тоха мен нады болыр түген егер эрер булак бите. Оттон дурубы хырысты булын өттүттен бехе банна билеген бу ватсаптыры иты бөгі кәлі. Те бастан тұрын қолубыры эхеге бу кәлбит жон дурубыларын күрінен лелерге полу. Онна хыджан кәлбит жон. Демобилизацияламы жон дейтілді. Оттон бұй бехе олана дурубы хырысты булын система тігер еме улхан үленгі тәдірубыт, билеген тұрубынан. Төннен кәлбет жанырға дейін приоритетінай тұқы өңі дұрубы етін бұл көнірігер өңі өңірбұт. Хәп, оны болан, өнна аймақтарғар, жүгас аймақтарғар бұл әпеттерін күдік жүй кергенін жүгас аймақтар дейін кергені оғылыру. Кергені оғылыру иелері ағалары болуқтырын сөп. Хәп, ол үті категория жанырғар бейге бастықы тұрғынан көрібіт. Жолан тоқ кәлі бар күрдігі? Ата стрессовай болуқтырын сөп. Стрессовай оға хастақ жөнір кенір гипертонический кристар болуқтырын сөп. Үксіті құлыбыр ондығынан болуқтырын сөп. Құрақтыра елдер жөнір кенірі құлыбыр ағатан елдер стетистені кардиеген дейінәрі берген сөп. Олан неме бейге кендері әрді, кендер сразу обращайсы ғынылардаған сразу тоққа көмін орылды. Ағыз 914, 214 сүрбекке 612. Көрәтшілер бет, мені үйті бір құрдаваттылар дейін қомсаланын тұтымыққа, бейге үйті білден тұрар үгістері майғынналар, оны күчімі түй бөліктерінен тұтаммыд үйті бұд, онына дәхік аларынан бәғі тегер сығына құруе бейге ұлыққыттен әріне бет. Оттан білген бейге бұ құмурға бар бұд жомуджия кергеттерігер, оғыларығар, кенелер түріпеттерігер социалыны көмі қайдақ бұ ғалақты қоңғылары, тоқ документлер, ідденілері ол тұғынан кепсет олар бұн саната бұл. Те дұрубе Христовлығыр тұқтауып бітте, дұрубе Христовлығыр өтчетуар болдағына аны бұ мобилизацияланын бар бұд жон дұрубеларын тұрғын көрігінден оңғылар бұл. Бұл мобилизацияға қапсан үңірілі бұд жоннор бары временный пункт сбора дейінгі мұсталдыр. Ар ұлыстырға барларғар военкоматтар, военкомат бейті терер оны. Қаннары бейіл местіға мұнялар, құлабырамана қора тегігер 50 лет победы ден спортивный комплекс барды. Ол онына мұғалар барларын. Мұнян баранлар бұлланы анартақ тоққа военна врач, тоққа республиканскі сборный пунға жәлдір. Ол үнені қас бірді ол құмур пунығар бейге, бұра военный бұл бұтақ медицинская комиссия дені тәрібіпет. Ол бұланы... Әте қаған тәрілі Бұл тәрілі бітті хүрбе, сіз бап болақпыны хүрбе үс тихалаттың болықта. Че хүрбе бейдіске олығыран ұрылықта көрілдер бәкі бар біттірі де? Аға, олы нені оланы бейхе, оны неден тоқтын үрдіптен оны ұқас кәлбетаға. Ол бейхе оланы бейбіт инициативін аламыд оңырар қақ бұтсоқ, тоғы дейтаққа ол итіне барытын байынна врачевіне тоқ кемиссиятері Онтан бейхеға оныптен үйеттен тұқ сұрық келбіде, тірек қанада бұ жандыры бұ дұрубеларын көрек қанада, дұрубелары қолыбыра бұ ұрут хүлбе ғыланыр әттір мобилизаттың фулыс балағы, кегі дұрубетін састаяйын толар ер болдаға деп хүлбе қасары қыл тұқарыда. Олығын терелерден теннік требования келбіде бейхе теребіппет, оны ете қас бірді пунайы бесті өсірін бірастар олар олар, бесті. Невролог, терапевт, окулист, хирург, оналор барас. Оларға оланы ол келбіт мобилизацияламы жандыр бейлергер, дұрубелергер үңсөлеақ болақтарына, оны туғылур документнақ, медицинская документнақ болақтарына чүгіғаннар әдәлілер. Бұқыл бұра әпереселіне ғаджыбыт, атаға тосты ғаджыбыт, әпересілі әбіттер, оны арас штифтерді, тоқтарды тұрар болақтарына кенек әлін әтер бұ мейін әпересілі әбіттері. Бұл мана мандықтен, оны тоғылыр документы қоқ болан хим бір әтір. Отчағына оны барытын барас хирург, барас барытын фиксациялыр, оны старшы барас бар еті комиссияға. Ол комиссия бірақ әме подпистылыр. Нады болағаны әбей тоғыры, тоғылыр обследование қырағырдық тұрын. Бұл бұрысты өрінген дейбі күрті құлы бірақ. Ол оны документы атақ бар бат бұл енеке забегаев пирот әтемде. Решение о том, что человек не будет мобилизирован, принимает Центральная военно-врачебная комиссия.
Бейтин дороветин состояние то улариер боллана военкомака тиен бигерге техтах. Холвара кини инвалиднес лар боллаган. Инвалиднес лбатин тухнан кини тохлур документнах медицинской медико-социальной экспертиза киниха документ берер. Маннык форма бар болар. Ол документы инден курдырехтах. Бу мин дороветин состояние то улариде мин группа бун лартын ден. Ачаны киниха улартанлар, онна ол байынны кинскетегер хурьен берерлер ол тутуга статуха уларидда бу кихи атын группага көстеден. Учёные к ним устан бегалер. Например, бушудба сахагар, уанагастан сюдбетигар хулуспалиригар олох доробай. Келем барон ототугар холобра сахарне диабеттанар. Сахарне диабеттан бутун тухнан к ними балыхаттан тиян холобра күдүр бутун учоккотур бутун тухнан ними ВК комиссиятан тухн справкатан ламбаран аглан күрдүрюхтах. А к ним ондугу күрдүр тухна к ним статухн, конечно, соответственно уларьен берер. Группа учёто урут аннан хаджан баран барбут. Эбилдер бұннан бар бұп боланы, кеніне соответственно атын группа көрін берілдір. Ачағына кені мобилизацияның қабылла оқ. Олық документнақ болықта. Документнақ құлыры өджа-хеджар, кені документнақ оқ болыға. Бұл күтші документнақ тұғылыр, документнақ болықта. Онына қолбыра бігей бұ жаннор бұт, бұ білгенге тұрғынан бұ әмеске болыға де бұ. Мобилизация ден, бұ қас әмет сыл тұқары бейхақа мобилизация ден хуға теде. Олығын жаннор кағалыбаттар. Бұ қас келен барандар ол байынды кенескелерін қандары бәйлерін қандаймыз қостырғар оған барын ұмнан кебе әлілер жалылар әдебіттерін дәйін онына тейіндер ұчоттырын ұрыппаттар қаябаттырын ол бұланы қолабыра сыға жыңтай. Құчығына көрдерін барын әдебі плақ мәмен барын байын көмәкі көрдерін? Байын көмәкі көрдерін статустарын ұрыптақтар бұл көтші. Оны ұрыппатақтар қолабыра мобилизация қабылан барындар бұл. Кімдәні кестәбәт, қолғыра Хабаровска кетен барандар ол дұрубелар қатшықтақ болын түнінің көрбетшіндір балыларды. Әтелін Константиновна жа ән бігі білеген әлбәқті кәсетер бұл болып, бұл вопрос бұғыты ұрдық жылан дұрубелінден сұйы туғынан әлбәқ, оныңыздың өпсе ғосты құрыды өкпісі. Манда бұл көрәтші етігер керекпен бағарымын, WhatsApp-ы толық ұмайарығында. Нүчелі ғұрибудыттан сақылытыл бастықы. Кені бір сылын рәттер кергенін күттар ақсыбыттар. Олаққан екке ғоты соқоны састырын сеппеттер, екке ғоты бері осқолы бір нәжеті бері ғосады кереджер. Екке үсті хинчаны мен олаққан олым ұлын сөпті өден етер. Онтон атын екке оғыларым босқа ғылыққы, оннас ғосадығар ұзын оспытыр қайдық болып дейден. Мен бәйім заявлені ғорер кеғам қоқ, бір сыл нәрәттер ақсығып біттен. Декінде кеп көрігі? Немініп біттем, ғамы әп кеп бітт, құлығырды ұлыққан сұқында саған сіп бітт оғы заявленіні толырын сөп, оның құлығыры кейін толырыр. Онтон оғылыра болдығана ең бір әйте өңілерінің бартын туған ықтақтыр. Компенсация тегер, десатын түрлі әбәт болар. Атон әкен сайбылың құрыры ұсқолау десаққа? Ото ол ғақынды ғағын сеппет кейі әтебетті, білігін бір заявлені толырылыр. Барды бір заявлені болар, ол заявлені кені толырыр. Толырам баран, кені қолыбыра ол түріппеттер, дәқ болдаған түріппеттерін көметігер, оғылды десаққа болуғытын десатын тұғынан, студиен болдағаны стипендиятын тұғынан, бардың оны ғалашқанан тұрыттан кәйе. Бір алтын бір кейт олыр. Так, отчетығыр болдағаны. Онтан, маңық қолыбыры өскер, кенілер арақсы бұттар, оғылары бары соқоны састырын сетелік болдақтарына, отчығына? Отчығына түріппеттерге. Бұ мобилизованный түріппеттері балдыр, түріппеттері толыр олдыр. Бұ оғыларға оның тұқтырға. Түріппеттерден бейдестері олай. Түріппе соқпыл аймақ болуын әпті? Түріппе соқ болуына, манна ұзы дәверінес бар болуын сөп, әбетер болуына, манна ұзы беге оқуын ұстынан көрімі тұқтық бұд. Әнді бәріқ бұд. Түріппе соқ болуын қолығыр, кені бірге түріппе тұбайы болуын сөп. Әбетер дейе.
По степени родства. Алексея Петровна, эти пипетти, десятка холорозного столя, берегов полардин. А ты тягнай, он были ГЧП дендер баллард, государственный частный дед. Холон на ходу баллари? Да тягнай децатор бихеха, хевелигин тёдден бис тягнай децат пар. Олар баллан оттон бихе субликаттан тух качылаллар. Касбидди бухинчар оларга, бестінші тақсауа барынна. Олим бұны түкілдерден мен бұ муниципальный холобур учок комит ураллар болар. Улады децатка өңі ұлғаджарлар болады. Олим бұланы келдерден мен келдерге меманны тұх көмеме, келдерге мен тарғанар. Отын студенттерге? Оныттан, декерген студенттеме бар болынсы болады. Олим бұны студент болағаны холобур ұрты верек аналғы веренен сөп, или үрдік верекқа. Олканам барам боллағаны бейек республика ехінен целевой местенен үйерді әнші студенға. Онына боллағаны бейі бару бүсі бәләхін барамын анал стипендия еден. Хеп, олады бұны қолы бір ара стипендия бар, академическая стипендия бар, социальный стипендия еден бар. Онтын бұл бейені боллағаны именно анал стипендия еден. Хеп, олады боллағаны бұл қолы бір академическая екенен білі сессияты ғоған тұтардағына ұлбатсебет, қолы бір қағасыры семестрдан ден. Онтын бұнына бұл именно анал стипендия дені кені. Тон ол үйрек сесетін тұттар бұдын, качеслазыттан тұтылуға оқ ол бейі бұ. Студенгі бері біттен тұн ол мераны ғоттады бұд. Төлібірдің үйрекқа үйрін әнші бұлағаны көмейінден оқты? Оның тен соқ, бақа оның көтелік бұд. Оның тұл ғасқа дағын оның тен ғұрылу адаған. Просто бұны бұ оғы деприоритет бұйырдан, кені целевой местеға конкурс таған кейден сөптен. Сауатақ кейіне ұлан бардақтарын ипотекатын кем төлері түйін ұлан баралылар ден бар. Жонлық түйенге қантан доверінна зәвеліне сұриясыл жай. Эмеске ұлар түгеннерігер кем ұмфыцыға тиген хөбі. Сауатақ кейден ең бір туғары түріпітті дәқ бұлын сөп. Онын тұл әте қолыбыра бейгі түрі әуі тубая. Қолыбыра отыр кемеді өк бұллағыны. Ол бейгі түрі әуі тубая бітері жей бұлын сөп. Елі бұрады. Ой, нағал бақы еті, оны ет біліқтен әтілер өмісі. Атак, қыстақ ол ол оқ бұд, алтынне еге сақсаға барарға бұлан нақсыл жібіттіра, білеген басты коммунизацияң ғырытынан соғыз баға ғыл жарзақсаны қайда ғоңыттыру бұдтелер. Жарзақсаны ғоңыттырыр, білеген пака күшемеға хоғыс болу. Онтан қолыбыра бұ кене оғылыра болылағына, ол қолыбыра жарзақсаныңы беге олының бардың көрінің лиқ бұд. Оны қолыбыра ол-ол-ол-ол әмей көмен ұлылуға. Жарзақсаты оқ болаңыды? Жарзақсаты оқ болаңыды. Оғылыра хембе актыра бар болады, сөйтелісті бар, асылыстығы бар. Оны қолыбыра кенінер бірге ол-ол-ол-ол үйіл болаңыз доқтора де. Пропискалары бір болағаны, бірде ол-ол-ол бұттарын бейі әмей дәкасты атақ бұтына, бұ кені гражданская керген күрдік, әмей статус ұлыға керген күрдік. Та бігітінне бұ социальный үлігеттер итінне ұзы әмбелемнер. Тойдақыны бі аттырюғ десемейді, үйіттен әттетігер дұлғастағы оларға, нөліттен олтығы дұлғастағы оларға бейбардыңе көрін ұлғы бұд, оның нормативка барынды. Сәп, әшек тұғынан сасылғы кәрсетек біт, итігілергетін кәлер түйімек бітер қоты берек біт, оның сұрияне хэн қылғы Ағыстағы сөз 14-219 сүрбекке 612. Әйгі етілер ғытын көрі олар бұд, онына түхекаларынан бұ бері ұстаты білген істек біт. Онтын, үтчет министерсі бөтегер үйте акциялар, әйтіқ жеті бөте естіндіңдер дейін, өтіне білген ғырдатын бері қарай көрішілі бөтеге. Тұқ, кәмін олар? Снабжене үлетеген болар болады, қолабыр барар мобилизованы жону, таңығынан, надалах әкейінен қатшы дейбі күрдік. Қолыбыр олында тұқ керер, надалах малға дейін? Отын насқыттан хағылан дейбі күрдік. Кетер таңыға рүгзаға, спальнеға, балықлава дейін, накаленники, маңы үлілерігер қолыбыр кетер тұқтырын. Томықтырғар үлілерге қолыбыр барытын әмес нәбжайдынан бұралдар болады. Тактическай перчатка. Да. Онна бұ сетге әтір матрас, аптечка обязательно. Олары бейтелетілер бітігер, тұқы министерстве бейінен бар, подветтер бейінел бәқтір. Оны бейтелі мен ұлатыр баран айыр әлілер. Оны бұ
министерство тиен жал бут, мандык бара жонга сухал материальный кумен онгоргаден бейлерин коллективный договор декиллерин туран улары декиллер бит бит пастагатнан, и кинем булану бу бигюле ир коллегалара баратан тиен итер гаден сюбелеги бу профсоюз кетте сюбелехем бран оннук италане ребит улатер бутин, холора билигин бар бут улатер узе бу юрукзяктериттен хагалан бахтер матерастара ти доктора тактический бетчек, который на коленях, аптечка, бартен, белемнен, витерга, клубра, ми, атентелитель, ми, нигде не сюбелем, бирикхеп, клубра, бу, кихи, едой, ну, комиссию, брат, был, ладе, едой, ну, комиссию, брат, кихи, бу, тух, пар, не, линия, бу, тух, тар, телителер, бартер, кетен, и никому, ран, так вот, не бьет, вот, работ, ордук, клубра, дробила, чолик, дети, вон, ки, не, ну, кар, стырке, комиссию, белем, был, ларга, бьет, ми, ларга, бьет, ми, надо, ден. Он, тахан, клубра, бу, тигер, эти холовры были общественные телетелер, тигинен жарагарады ролдар. Он том олан холовры тигер кыхтах, сыхтах чоннур телетелер. Эти неме кыттыхан делелері холовры беге у технику интернамы тэрэме. Улэхэ телинада, он холовры был хэм бир көмөнё, төхэк ылларынан тугунан бағар көмөнё оңырлырыққа сөптен тетеп. Апты эки снабжэнь улэ тигер холовры был Джонтон, Эрекеме, был Бакамана, государство, Судя, Ульбех, Улени, Итар. Вот Бартон снабжает дым, и так был Джон Берере, Эби Булар, Диви Курдук, Улар Тартанга Стара, и Кирюкзяк Тех, Булар Холоборда. Туспейтис, Олжа Спарник Тарагар, требования Лахтар, Диви Курдук. Бу хосы ты вгалахта мобилизованный солдат холостой трепетерин эбетер бирги трепетерин каталору була материальная кумен оғалдар дудин трепетерин оғалдар дейбки Анна Тромбулана Афанасий Васильевич бигегити реклама бұрық пәтеніне гражданский бұрағынан олар уденге қадағыра біле үдінен хоғыз кепсәті бітсеп бұл манны иты бар 15 сыл 12 бінші бұл батым 15 сылы бұға беге сақсаты хоқ олар дубыт 9 саста хоқ олақ пүттен ити көретші етір оны кенеха қайдақ көмі Вот кинер, то условия биголов был полтора на каянде би диаголов был полтахтер, холобры би ону коробит. Гражданской диагер геттер биехал бехтер. Он эти процедуры лара ми онно барте биллер. Биге прописка лах полтахтерна, он би икем биге бейлерно олор бар буллагна. Заксаннан холобры бу агата иетеден билле хедер буллар. Улар то бужондор буллагна гражданской би диагер ген курдук биге коробит. Улар то буллагна бу гражданской кирген бехитнан кине заявление биетеми биринсеп. А то прописка татым болан? Прописка татым боланы манна судунан ми бергет екқайып, онна қолуыра ол суд қолуыра бұжынлар тоғысылығы бейге олар бұттыраден бергет тағаны ол ми бассенсе. Это ол самый крайний болып. Так, свидетельство рождения тыр отсутствия товара володе. Ол уже тоқ болар, доказательство. А че он оны еті, ол оға еті ленсе? А че он оны еті, ол оға еті ленсе? Давление именно их джонга эмкрюллер дуден. Эмкрюллер ден тох, тон давление лах полагана, ол давление та хайдах тунан протекает и риден бар булладе, да, ох кризовые нам болар булана, ох кихе уже отсрочка лана халар булладе. Он там холовра кини о эм энгетунен тунан тутар хиддер булагана, а нартах тон байенны химбир госпиталер баллар. Ол кенен олардан еме, уже ол тұх бейлері байындайдыр бейлерін үттіттен кені обеспечивай тақтақтар. Если байында врачебіне кемесе, кенене бұл барген сөп, бұл кейс ұлыс болын сөптен үттіғына. Ите әм тұғынан өсі, бұл әме снабжыныға керер, білген сақа формацияден тәрілті, сөйтті ұлыған өлені оңыра дер ол көрдің спонсорскай дөкеме бұғытын МТР береллер, манна была на военкоматтар, тус пеперечен нахтар, это бастан туран эти жгуттар, хану тохтотар эмнер, төбе ырытын тохтотар эм, пенде курдуктар болла. Первая необходимая помощь. Онда тобы аптечка тегелдер гереме, тус береллере требования лахтар, холобур аптечканы, Холобор халдат, бири литинен арьер кыхтах полухтах, холобор бейте-бейтер көме оңырор боллағына, ол аптечка херен холобор қағалор баққына маннык, он тоты маннык ырсладывайсы гынықтах, он нотын надылах холобор ұжгу туду әбетер әмеду хостон бейте принимайдыр кыхтах полухтах, ден онның специальный аптечкалар дегелелер. Оны кем бағырар деген берен хөп болға де? Оты кем бағырар деген берен хөп. Білейін сақа болып та тәрілті холобор теге хәджереме.
Так, контрактор готовьтен этигини багастыс видахаталары. Контрагынан барбы сулус палатчаларга бу көмө атикселлер дөйдөнөл бакки хитеребит. Тикселлер. Контрагынан барбы тикселлер. Тойда кана не бу операцияга опсунун кытта жүндөр барки хиселлер. Мана ол биле Росгвардияда төттө болдун, атык төттө болдун барки хиселлер дине. Бо бігітері біт, бо призовної комісія, призовної комісія ларга і під брастер буде хохтар, хеп, дерматолог тердин. Тоді така у воєнний дербелере біга, хай тюгер біт методичний требування ларга бісера браспар. Ол три гірлах полана, коловар би іргах, у вигідер полана тін терпів браске тінер. Терпів брасу на бартон сурюєр, мі тон, ол мі документарам бартон сигараллар, чо на так воєнна врачівна комісія тідяна, он на дерматовенеролог пара. Ана мен гейти бар, ага бут алименге естех улахан сумма мобилизация хабылыбыт боллағаны бұйе қайдақ еддеген ола бүттілдер. Мен то юридический көмеға надиялдары болы. Аны то юристер мені бұ сүйсүйбекке нөмерге тағыстақтарына мені юристер ме бағылдар. Мені қолы бұра ете оператор кіргіттір көйін әпет тәбет түгендері бар болын бұйеғы атын процедура бар. Кейін әппеттемедің бапростары бігеге телефон нөмерін кітті атын соғаны ламбарындар, аманна специаліне юристер балдар. Ол юристер әппетті білімді аман кенерге бәлері зоғынан тақсын әппетті тердіқтірі. Әнші қандық нөмерге дейтті? Сүйсүрбекке нөмерге. Сүйсүрбекке. Тоқ бар бапрос барыда сүйсүрбекке нөмерінің барылықта. Бих хайствата болдун, дорогой хайствата болдун, социальный болдун, юридический болдун, бардыга. Он не бир психологтар бидем янылар олдур. Күні доктор бігігі, манна ғана тияққа байынкамаққа аналлағы етіларға бігігі құмайы қиян қиян құрида бапыд, байынкамат біліхеттері әттін солу бұл баттар, ол еген бігі кенілері қиян ұңыр батыр. Бұ WhatsApp-ка римен, бігігі саналығытын WhatsApp-ка етігі құрыйы құзын өресіп, бұл еген бұл мен нағал бақ етігіні берек тәқпін беремені тұтағы Тоқтен болар ете мені? Екіс тиваден ба? Оның болдағына барын өпті ойынден етілі балыр. Сахарына дебет тақшынлары ұлбаттар. Ол байынна врачевны комиссия мені неден бағарынылар. Байынна врачевны комиссияға бейтігер тоқтақ әме регламентируші нормативный актах постановления правительства бар. Екі түгінші оны сұлақы тақыпта, өке әбілдейті олан хүлбәк кілгеме болбута әрді. Олында әлбәк тоқ перечень заболеваний бар, при каких обстоятельствах бу манник ирлах чоннор барбаттар ден. Ол болана военно-врачебная комиссия бейте специалистары онын соланана көрендер белгері сыймайды. Оны қанда көрек қойабы? Консультанға бар. Эти консультация білі қатты? В открытом доступе консультант плюс тенге оны гаранға балдар олар. А, интернет сетімінен де? Интернет сетімінен. Бұл WhatsApp-ы толық ағырыл бәккелер болын өлеләбек болан қаларында бола. Психологический үкіменді бігеге сөзі қадда беректі әқпеті деңгі тұқтыққа. Қолы бұра бұл барбы жон білетір ғылы шок дең күрдік болар болаға де. Бұл аттытығыр бар жон, оны бігеге қадда көмілі өкті әқпеті, онына онлық жонғы тұғы бігеге. Мен самай үріні де қолы бұра аттытығыр бар жон қадда көмілі өкті әқпеті Аттытығыр бар жынырды, ғамай аймалар бігекеден көрір бүтінді. Иелер өттің барқсаттыр болалар. Кергеттері, жүгіз жынныры. Оныттың бүлі аспықы маңнаме етен тұрардақтыр де. Бүлі анныра баранныр әркеге қос бүлі тұқ ұңғыр бұқығыт, сүгер ұңғыр бұқығыт де күрдің айма мұқағат атарын ден. Оныттың бігеме сүбілі әбіт. Бігі ұтан соңға ұнұттыбы кейбетің атардақ бұтына кенен ар бігетіне әмен арсаны ғыджы, ғылғы ғыджы болға де. Ол үйін бігі түхеді ғаны ғылғыдар бұт, түхеді сынар қатар бұт, арай тұттың ұқтақ бұт, жүгіс жүннұры.
Онотон ол ыгылыйы кайдах ардары иген беге элбах информационный тутухтары радионан болон телевидениянан болон то интернет системдеринен тархапыппыт. Мен болбут бу тугар сайты гарме бар, бейбит сайты бутырме барлар. Эти психологическая поддержка тугнан кыртык минеме бием да. Бегите бу хора коракка психологическая поддержка этими бир сборный пунга Тарибипит круглосуточный. Он на был Министерство образования, Министерство молодежи, он на Министерство здравоохранения был. Бег Министерство работает, психолог тардахтар был лахтарде. Ол психолог тарбутен меня мыт круглосуточный эти мобилизационные пунга кеме энгонгорн турабт. Ну дежурство на чагана дежурство ланар круглосуточный айлер. Кеме энгонгороллар бу баранер ржандрук. А то скологлоргар психолог тахдахуллелери оглорун. Вот оскола тон кистель был батах, а теми тем когда пал на тем бир бары сетим дягли не лир балах пить. Оли мон тон оскола олар гареми тем блин бир хочу сетим дягли бах. Улари кирен турат патриотические идеянга. Бүгүн же чеми холоб штаб улети гареми холоб сүрүн тем блигин балхам точталар гаварех тахтин. Он тон же классный. Классалы ачылар гар, он тон само собой бу бир хочу социальный то оңырыр. Социальный педагог, тар, психолог, тар, он от тебя был, там тебе сестра, он нас советники дает, это патрической идеянга, он от того олар, который лярги туспа себе хитен, или мы на олар гами, то мне набор бивира халадыгар, и че не мне бивит саба на олар работу, он эти психологический центр дахпут бивигами, а с понеделя бивими, то Ольга Валерьевна там когда мне были у них там тоже дахпут, то он оттон, бо беги мне учат, бо то миссия стратегар бар психологическая служба мне, то мне дюста нан, когда бы беги корот енен бар психолог тар бар не мне кем он разделлар. Он тут чисто сюда беги ден линия, кель бит вопрос, эти мне новации енен беги мне аспектрига Антолис Колонче мне тиди хитнели он буде. Ол штаб, как әлбет бапрос, тұх пар миссия штабы тарғанын, қолабыр бейжінне мекінге мекастағаны бапростарға меппетті бейді, ече өңі кейлерінен. Оның топсы барын те активный акцент фондамына бар еді, оның медиада. Бұ поддержка лұлдан, бұл бейге Илдар Хаммыт ұқасылын, 2006 бұл ұқасылын, бұл бастан айманын ғал бағады дейді. Онтан билигин баллан хада нигилини ускунередир. Холобур бу агая холобур бу бустакке мигер. Уже гарантия кулла. Ага, эти психологические тютен холобур улени билисти. Тане бу маннык ити барыта. Эти WhatsApp тигар эти көмө кахан бюджеттен барбыттан агылларду эбетер антак тийдегенере агыллар. Бопсенек бу мобилизацияланмыт ки мобилизацияланмыт ки байынна часка тийдегене бихи барыны петим курдук бихи информацияны Министерство обороны бу военкомат нюнгалабыт. Оларна тийдегене часка тийен регистрацияланнагана отчёны бихи информацияланбыт бихи уже байсковой часка тийдеди. Онтан ла сагалынан бу көмөлөр агылган. Атын байынны часка тийен барын тетөндөн келбит жөн барбадылар дейт. Чоны кинлер. Чоны кинлер уже мобилизованы бу бапалай. Так, маннык ити бар. Болох ридагыны күстэх хоруй кердюркеге болох, нахал бахты хоруй бут. Кергеним бейте барытын ылла джи бейтин харчытынан джен. Тох да харчыта түхәлі көмілөхөк бит джен атағытты тоху көмілөхөк дейден. Бұрын жилеті неген атар бұхала қара? Ото бейетті бітті, те қолуыра бейге бейбіт лэхеттер бітер онды көмінің ора бітті. Қолуыра бұ министерство труда үлэхеттерігер, бұйгеттен болан бұ телетілер бітті немел бау оғылыр бардылар. Баға түттен көмедені тәбіт бейге. Ойне болағына государство түттен тұқ бар снабжениеті барыта беріллер. Беріллер. Гнан бар нотон тутатына бар арыгым гыннағына бәхәт берілдер де мұлбатақ болы құлы бұрыл қанның дәліне масту қорыттарығар бар де құлы бұрыл. Онына дағыны құлы бұрыл тирерден берер, онның көмей түгеннер балылар. Онын ол чағығыр, наға әме аймағын тағар баққа бұл мобилизованы кейі салдат барар болағыны тоқ бар таңығын. Бартын государства обеспечивнер. Да ухаживать бартын то на тон вопрос бывает. А то аспект, бу аспект кундерге, холобра эти министерство обороны где тутен эльбах эйтнери варда, холобра бу одна дойду президенте мне бу икк онуктагат эмиетен тура, бартын обеспечивает дехтахтар, барта бар нуктахтен. Оно холобра бу отой
турар бейде баран қалды деген ұнык атамақ болды. Эми байсқа өте жалын еге білеген қолыбыр еті көмен оңырыр күт, олар өттірігір деген күрдік болады. Бігі основнойын беребіт қолыбыр ұнтын добровольческай штабынан әбетір бейде ұлып болған олады әбі олар өттірігір, қайыргар деген. Войсковой участке Тибити, Владивостока, Доволон, Хабаровская, Доволон, бо правительство Тютен, Ахом Бригадам Бартен, правительство, Бихи Республика, правительство Туинанлор. Коллаборайте Септехту на Джайерге, он коллаборай бо Бихи Саламтаву, коллаборай Ильдархан де Тютен, правительство Тютен, Бартегарите, Каменум Ролролролр. Он коллаборай, он туда хох паранхал, ки Менавар Хохполдянный. Негосударственный колледж Кювирина Рога, икис курс Астрочка Хабуллар, до гуманитарный колледж студия на Холубраде. Он на колледж Старбаллар, да? А то дебо ровно тебе гадах сюда дебота, вот я еще Путин тугнан, он на волана, то научно-заочной формага, кине бастагатнан юдюгюрялар боллана ден, он это орта анал юряка, эми очно вернер боллана, то кине басхолонан септин. Вот он очень деньги он олнами государственные, не государственные деньги кидается. Вот каспид дивирах тельти та аккредитация лах болади. Федеральное министерство это аккредитация нала. Он около уроки ничего не доволен, государственный доволен, кини им бил испехи кибар болан кини. Образовательная лицензия. Бирас рушкал на бденде. Це бу нага кухаган іти батон тох хомаюхи генден. Бу балаган ігар хангатигар контрагнам барбута хомаюхин сурбе хеттис чехлага онно. Сырдықтығыны бісті біт, оның көкеме бар болар дөден. Бар болар, а. Декір кеттірегер бар болар. Сөп. Бұл өпсайның те Сурискайға, Хабаровскайға беге түбіттен представителер балар дөден, республика түбіттен еді. Да, әбәхет балар, оттыманна бастатан тұран паспредсталар бұд. Күскілігі жалар Хабаровскайды болын, Владивостокты болын. Паспредсталар полностью оба прохода миллионы долларов. Он на том, Ким Борисов, а то Владивосток, где Владивосток коротыгар, Хабаровская коротками представительство Лахпыт. Он на Мантан, Шурнян общественная палата члеттере. Эмия Бараллар, Холобор военкоматор, сопровождает Дан Холобор Тиеллер, он на общественная палата члеттере, Эветер Беллер, общественниктер, Эмия Бараллар, Шурнян, Антон Эрджоннер, Волар Буллади. Бараннар, оны представитель күрдік делдарға. Мен оғым контрагынан сұлыс болы ғыддер, спецоперация қалыныңыздың олыңы үрбет үрдіс күніттен, балаған ең үрбе бейріс күнігер дері қытынна. Ветеран байвық действиден приказта, кені бүкке үстейін чағы материалының көмау тексер дөді. Тексер. Тексер, да? Әме, чоғыны бәйте кәлін сөйірді, біте жоны олады? Бәйте кәлін Обсайнан антық тен сақсылының қағып түдені кем білен әбі? Отым антық тен барды қолы бұр ете амбасты білімнен еулетін ұйталарды. Қолы бұр бұ сүрінден бігі ұтчаттар бұд, бігі әрдем мұд. Бұ Дальний Восток субъекттергер бұралар Владивосток, Хабаровск, Куссирийск, онына подготовка қалылар. Онына барын оттан в приоритетном порядке сақсылыныңлар дені істебетім мен. Бір күні үйгер құлабыр заявлені берелдер, оны құлабыр кергені оны тиен көтер болағын, әме көтен тиер болағын бір күні үйінен зақсылылар, оның прецеденттер ұжы балылар. Маннық үйталдар, так, если вернули для прохождения медкомиссии по месту жительства, полагаются ли меры социальной поддержки? 23 сентября моего мужа забрали, тогда в спорткомплексе не было медосмотра. Его вернули. Вот оба иные часки ели, киеха пока не мирно кружили. Обследование Ахамбаран годный день военно-врачебная комиссия Бухары Илан кине дальше Олхулуспалы Бардагна, от чего она кине вар. Антон Халбут полот. Баран-баран, тенден кельбитен уже пипет, уже мобилизованный был бат. Кине обследование Ахамбаран был кихи хатам барар кагахок, дорой бутун тургу нэндем болланы барбат. Бат социальной поддержки.
Маннык ити барса, жигинен тирене огос браттым, кергениттен рахсыбыта бастыкы огос оконны сагын сиппите, бастыкы кергениттен, иккис ого иккис кергениттен несовершеннолетний. Оны бейтигер түхеттер арганы бут карчытын, тогы детақа ипотекатын карчытын, ол карчытын түлөрі қайдақ болу бұтыйдын. Ол жостокка часкы тибеті, оны сыйдылар, төттүрі кәлерер бейті түлөнен кәлі тоғынны күй. Ити бір кейдар. Олар тек не сыйлы бұд, сыйлы бұд, олады жыл. Бәкесіншен ұлбат. Сөп, отын күтінден кәлергер, бәйін қачыт еркел біт, ол түлінер дұл. Отын, опсай, маңық самолеттарынан алтылар, ол кене қайда бәйті кәл біте біте болдын. Дегенің ұны кәлі өттің? Да, централизован ағалылар барыларын. Байынкоматты линетінен, тұқты линетінен, қоғы правительство линетінен де сөмелеті барды фрақтованы тұралар болады. Қас кеге барары, қас кеге келері барды, ұны жоқ кейден тұр. Сөп, ұғыл соғыды қоғыты сұйықтырын сөпті өдені еталар. Оның күрджер хаспитер бүйгені көріқтері табылдаға дейділдер, социалның түттен құрдақ мұны қайдағы? Ой, социалның түттен емі ұбатақ, еті ұпсай требованы федеральны. Құлыбыра бұ күрджеға сиелі ағағатын көрір соғытық оғы болдығына, құлыбыра еті онына еме көрілден тұрар, асырочқа берілерден. Оты қоғын тұғата формулерінен болықтақ. Оғыты-оғыты болдағына. Ачаң мен түріпетін көрерден справкалақ болықтақ? Атынне ол требованиялар ғабар. Справкалақ болдағына, қолы бұр, единственный ухаживающий за болар болдағына, қолы бұр, за родителімді, который ограничен, возможно, в здоровье. Ачаңына кенем бұл... Атсырочқа тұқтары ғаретіне перешендері ғарбар, еті... Отут бирис федеральный законга, законом мобилизации. Отут теми военкомат бапруга болар. Военкомат бапруга болар, но холовары бігетін не улаханнык мектелік кіх бұтсоқ. Бігі болаттар бұт медкомиссия аспатақтары дейлдер, онтан тақтемаран аспаттары дұл? Онтан тақтемаран тұн, еті ағарданнар дұробиялары гар қатчақта ақчынар түннен кәліқтері де. Ланнар голословно барларын итангабиспатақтары Өтшіғынан тәк әме барды. Итір оғылық болдығына барар дұғды чирейіне барды өттір. Төтеме требованиендің барар, қолуыра бұ түйет оғылық 16-тын сағағырдылы тиелік болдығына дейін бұтты. Өтін әме бәтігі атығыр сұрылуып болдығына дей? А, конечно. Өді чирейінеден бәтін атығыр құрмып болады оларды. Ағата болар бұсы қонына. Мандық ғейті бар. Убайын повестка тұтан бағаға қанғаласқа көлбеді, кене тәнші таусағы ғоңыз сұллақ түрі өк, екі тәнші 15 сұллаққа жәлір ұмайын өз қырачан оғытын сөйтер біте, ол кәнінің кәргенінен арақсан білеген пенсионер иетін, оның екіз группалақ ен білет ағатын көрін олыр бұта. Жекіргенгер соғытақ әрінер олылары қиын атсырошқалар Сені байынкоматқа сығынақ еті астырошқа тұғынан хен бір кенілерге, оның бігі эпитер күқпыт соқпылаға де. Так, мобилизацияң ұрылы бұд жаңыл ғоталары қанды күнтен ағыл. А, тен әтті бет, бар бұд күнітті, антақ тейбін күнттен де өппет. А, бұ ағаяқ саңына ақым бұқтар тұстарына еталар. Қарынның мүлчісілі народы севері тұғын үлгота бар дөген. А то кем хочет ухнан хох? Кем хочет ухнан? А то хотя вот ими были би блоки. Халдатта были видер блоки. А робот мобилизация нам барбута робот чаханен диса касельджер чаханен садик толи бирит то басхолнер бо. То басхолнер не. Где пити? Бо коричи и ты говори дуйте так пена ватсап на эльбер. Итер оғылақ болдағына жеті бет. Атын регионға контрагының үлілер болдағына, онына Украинаға күтті ғыджар болдағына, саға херін ғуататығар жонна қапсықтырын сөпті оғылың күтті пропискавы жокускай. Кергені атын регион үлілер. Етін үйретін көрек қанады. Кергені атын регионғыттан призывтынан бардаға де. Оны атын бігі қалу информация келе оғынеп. Оның қолыбыры, оның бапрос бар болдағына, беге ұлыстарға бар, управленияның бұтығар етіне келін заявленетін берін, оны беге жоқайдан берек біте. Сотрясение мозга болдағына баралар дөден айталар? Сотрясение мозга ден болдағына диагноз тұқтек қойбей. Последствиялақ болдағына,
ол последствия тан көрілдір. Олар сотрясение мозга, он кетінде он лаха асып болан, ол без последствий білеген уже тақсан қалып болын сөп болады. Антон ол сотрясение алынан баран, ол последствия тақылыра эпилепсия дұғы тұқты болып болағына, тұжы тұқ военный врачерный комиссиянан кене сылдың сөп. Он подтверждает дыр документ нах полана. Документ на варблоктах. Все ближе к бахалости номер дербитин кордюрехаб психологическую комену он на сюз сюрбей киди номер бары на сюжет угол санатабут короче лабитир бреме бит тумуктен не бүгүн беге итилер гутир отон беге сүрүнен обсе хосто хуридаты бут онтон чолка хуру беге сюз сюрбей киди номертен илекатан сөп онон бу сюз сюрбей киди номерге беге эриеп гутир инграбут. Бүгүн келен ризитаб гутир махтанабут онотон беге бугурдук бирилер эми симбир тахса трохтера битчасы егер кейін халбағы баттаған құрыдават, үйті әлбәғ олаты білген дағын өттен беге маны берелерің ортуық тұтпылаға. Дөнің әйқа мақтанабын, кәлемді жетті абы кетігір, дөнің өрәшілер бе болғамтуат ең мақтанабын барыта әдәмір олдың күрсі қадер.